Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanmyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan adali manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nadaanak iti kaayan ayat ababaero. Ngam uray amok akasta ti ugali na, inayat ko iti kasta unay. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Dali. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pangasim Dali. Noong nakipagkita ka kanyak, tapno lang nga panak. Nasaysayat lang, nasaan ta na nagkita dito'y parke. Amok akursunadam da dya Vilma. Saan kan nga aglibak? Pagsilosam amin ang makita mga asidag kanyak. Gaputamok a babaero ka. Pang manuak ka din a babae iti biyag mo, ah. Pang lima akon. Saan ka de? Amom day tansakbay nga inaklonak. Ita isingir mo. Saan ko kumamot nga isingir? No makita kumamot ti panagbaliw mo. Anya ti amom amariknak iti kastangar aramidam. Awanter aramidag amadi. Isuda ti mas asidag. Pwes, umadayo ka. Liklikam ida. Liklikam dagiti babae nga umasidagkan ka. Anya nga iti ibagada kanyak, no kasta ti aramidag. Di ibagadan to nabastusak. No kasta, talaga saan mo amaliklikan da dya Vilma? Apay nga min apagsilosam ayan ni Vilma. Ket amu namat nga adan kaayan ayat ko. Gaputa amok nga da pa naggusto na kan ka. Limlimtag manin dagita matam. Amok, nagapa kayo manin ka ni Arnel. Talaga babaero ti awanan ba eh? Di na maliklikan dagiti babae nga umasasidag kan kwa na. Amo mat ababaero, ngam kinayat mo matlata. Siyempre, mang namnama ang agbalbaliw. Asino nga min ayat ipagsilsilosam. Dadya abilma ti number 1. Kasam ni Vilma, kat damagam nupod na ti atap mo. Tapno agtalnan day tapanunot mo. Ibaga na nga tamot ti agpaiso. Kasarita may tinasayaat. Babae mat ni Vilma, iso apatsyag, maawatan na tiriknam. Kaya't ka amang kasarita, Vilma. Kat sapay kuman, ta ibagam ti agpaiso. Anya dayta? Ada ka di pa naggusto mo ka ni Arnel? Anya ka di dayta sa ludsod? Amok mat ada kayo adunga. Ti saludsud ko kumatisong batam. Ada ka di pa naggusto mo iti kayan ayat ko? Apay mat ana sa ludsod mo dayta kanyak. Amok nga men, anasidag kayo iti tunggal maysa. Dayta laang agatap kan? Agsigsigurado akla ang Vilma. Anya ti amok, no kursunada mat ni Arnel. Apay, mabutang ka maagaw kan ka ni Arnel? Apay, plano mo ka di nga agawan? Unay kan, Dali. Kita ang manta itsuram. Madlaw, amadanagan kalaunay. Sana amakyang angaw kan ka, Vilma. Iso asaan mo kumamat apagaangawan ti marikrik na ti padam a babae. Okay, sorry. Relax ka kadilaang. Saan ko nga agawan kan ka ni Arnel? Nakitam ka din ni Arnel? Amuna ka diya, dumagas ka dito'y. Saan ko nga imbaga? Kaya't ko lang nga sorpresaan. Kat no nagdardaras dari muar kan ni Vilma. Agpakpakuyog sa ngamin ni Vilma kan kwa na. Anya? Sa dino? Ay, day tatisaan ko nga mo. Imbagam ko maaadagasam, tapnos an asimurot kan ni Vilma. Sige, mapanak nga rudan. Agyaman aklangan. Sige, agan anad ka iti panagawid mo. Tiyawanan pa'y alalaki. Apay asaan na ang maliklikan day dya Vilma. Simurot ka manan iti day dya Vilma. Kasano nga mo? Napanak iti pagtrabahuam. Ngam awan ka.
Kinuna ni Ryan asimurot ka ni Vilma. Apay adi mo imbagang umay ka, tapno saan ko na kinadwa ni Vilma? Saan ka din nga imbagak aliklikam dagita babae nga umas asidagkan ka? Nagpakuyog nga rod agumatang iti irigalo na iti ama na magkasangay. Bakbakitanan? Agpakuyog pa ilaangkan ka? Apay, ubeng adi namot yan aramidan na? Siya ka nung nga rod pili, gapot a lalaki. Ket amok no anya ti magustuhan ti padak a lalaki. Rason na laang dayta. Ngam kinapudno na, kaya't nangagkuyog kayo. Maumuma ako niti panagselselos ma. Tanya ti amom amariknak, ha? Maragsaka na? Awan ti madingar aramida ko nakmanan. Makauman ti kastoy. Naawanan ti ganas ko amangan. Kastamot laeng nga kanayon kayo nga agap akin ni Arnel, nasaysaya at no agsina kayo latan. Anya? Saan mo't laeng agtal na ti panunot mo no kasta kanayon nga agat atap kakenkwana. Ay ayatak unay ni Arnel, tatang. Suru-suruwe malipatan. Kasanoon no agasawa kayon taon ket saan pa'y lang nga nagbaliw. O di kakasikan tulaeng. Nang runan waddantun anak yaw ket kasta pa'y lang ti aramid na. Mang namnama ak nga agbalbaliw pa'y ni Arnel, tatang. Nasaya at mata sinong batang ti awag ko, Arnel. Apay asan ka matan nga agparparik na? Awan mo lang ti papananday ti relasyon ta. Iso na saysayat nga agsinatan. Anya, saan mo kumamot nga ramidan ti kastoy, Arnel? Ay ayatan ka. Nauma ako niti kanayon na panagsilselos mo. Gapula ang itinalaos a panagayat kukan ka. Gaputa jak kayat a maagaw na ka. Mabagbagkalak iti relasyon ta dali. Iso na kay kadeng akon. Saan ka di ang mabaliwan day tapang ngedeng mo? Saanan? Nauma akon iti relasyon ta. Anya? Husto daytan. Sayang ang laang tilwam iti dayjay a lalaki. Ay ayatak unay ni Arnel, like ka. Anya launay ti adday ti dayjay a lalaki. Diyak mo. Kasla diyak kabala na mapukaw ko ni Arnel. Italaang dayta. Ito nagbayag, mapukaw matlaang dayta ariknam. Kaano, Laika? Kaano ang malipatak ni Arnel? Ay na, adamat lang kan kaamang laban itirik na. Kailiw ko una yan ni Arnel. Makabulan na nasan ko ang nakita. Talaga nga ta, nga awanan panagayat na kanyak. Kaya't ko ang makita ni Arnel. Iso ang mapanak niya pagtrabahuan na. Pambarak nga isublidag ito'y gamit na anabati dito'y balay. Kaya't ko ang makita ti reaksyon na no makita na. Si kamad gayam dali. Anya ti gagaram. Kaya't ko mga isublidag iti gamit ni Arnel ang nabati ija balay. Amumat siguro tinapasamak kada kami. Wen, naibaganan ang nagsina kayon. Ang amawan ni Arnel. Rimwarda iti kayan ayat na nag-lunch. Sanda pa'y mo ta nagsublay? Kaayan ayat na, kunam? Wen, saan mo ka dingam mo? Nga agayan ayat dan ka ni Vilma? Kasta ka di. Ibatiklatan kan kadagiti gamit na. Itad mong tulatan inton sumangpet. Sige, ibatimlatan kanyak. May salaang abulan tinapalabas. Ngam kaayan ayat nan ti babaya pagsilsilosa. Ay, talaga nga awan bain mat dayjay nga Arnel. Nagpuskol matan ti ropa na. Kasla kayat ko apagsasawan. Nagsakit, Laika. Tinamnamaag katag sublimat lang kanyak. Ngam saan magayam. Kinunakmat, alipatab mon. Apay anam namang pailaang agsubli. Gaputay ayatag pailaang. Ay, kasi kamot no kasta. Tulungam ti bagim. Ag-move on kan. Saan anala ka day tang ibagbagam, Laika? Kasano malipatak? No isumot ti linaon ti pusok. Naglawag lang aro, den alinuko na ka.
Usaram kumamot day ta panunot mo, Dali. Saan aday talatan pusom ti pagan-andaram. May kamangana indalay. Sana ka mabisin, tatang. Kastam kadilatan. Kita man, pumutkotungkan. Kaputaging gaita. Masaksak kita nakpailaang, tatang. Ay na, tulungan mo't atabagim. Kasano aya ti manglipat? Oray nilay ka. Kanayon nakabagbagaan. No apa yan nagrigat ko nga aramiden dagiti bagbagana. Iliwliwag mo ti amin. Agpasyar ka. Kan saan mo apampanunutan ni Arnel? Bayan nyo, tatang. Padasag nga iliwliwag ti bagay. Dali. Si kamat gayam ti masabat ko. Agmay may saka? Wen, padasag man nga iliwliwag ti napasamak kanyak. Saan mo pa ilagayam ang nalipatan ni Arnel? Isupay lang ti linaon ti pusok nga gaita. Amom ka di. Nagsinadan ka ni Vilma. Saan mo't lang abimbayag ti relasyon da? Anya? Ken nagresignan ni Arnel di opisina. Taapay, mat. Siguro, tapno maliklikan na ni Vilma. Kasta ka di? Sige nga, Rod. Ituloy ko pa'y tagpasyal. Barang makakita ka iti kursunadak agatangan. No kayat mo, kaduan kan ngagpagnapag na. Ay, saanan? Agyaman naklangan. Kaya't ko ti agmay-may sarayan. Tatang, nadamag ko ang nagsinamutla ang da Vilma ka ni Arnel. Saan matlagaya man nagbayag ti relasyon da? Gapo siguro iti kinababaero ni Arnel. Diyak ka mo tatang. Diyak mo nadamag ka ni Ryan tiga po ti nagsinaan da. Abangan no nakabirok man na iti sabali a babae. Awan nga tati plano na agsubli kanyak, tatang. Anya? Aklo ng pailaing ka no agsublikan ka. Basta agbalbaliw Ay unay kandali. Saan mo ta nakapoy ti utek mo ti panagkunak? Nga maapay nga agbalin kan akasta gapukin ayat. Apay nga ta nag-resign nilay ka iti trabaho na. Apay saan kumata na maawagan? Ay, tilo ka, babae. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Apay adinak man lamalagi pa sa rungkaran. Nalipatan na ka din. Kasla imposible mo ta maaramid nilay ka kanyak ti kastoy. Kala at latan asaan ang nagpakpakita. Hello, Dali? Sika? Anya ti masapol mo? Kapungtot na ka di pailaang. Anya ti pa nagkunam? Saan na kumamat ka kapungtot, Dali? Nagayatak laang matakaskan ka. Hanggang ti dakas na. Saan mo't lang ang nagbayag ti relasyon may kan ni Arnel? Karmam daytan. Siguro. Ang amom ka di, no asino ita ti kaayan ayat ni Arnel? Asino? Ti best friend mo. Amom ka di ti sasawam? Amom, no anya tinangrugyan ti amin? Nakipagkita ni Laika kan ni Arnel, tapno pagsasawan na kumagapu iti inaramid na kan ka. Aging gaan nariknak, nga interesado ni Arnel kan ni Laika. Katay chay, saan kon anaigawid ni Arnel? Nakisina kanyak. Kat duwada itan kanilay ka? Imposible ti bagbagan. Damaga iti gayam mo. Saan ko nga mo ti ayan na? Awanan iti sigod na pagtrabahuan na. Saan ko ang makontak? Okay. Ited ko kan ka ti address ti pagtrabahuan ti gayam mo.
Anya ti aramidem ditoy, Dali. Kasano nga mo nga dak ditoy? Imbaga ni Vilma. Talaga ka di plano nga ilimod kanyak ti amin, ha? Dali. Apay, mabain ka? Gapu na ti lalaki anang loko kanyak kat kaayan ayat mo itan? Dali. Nagwinaswas kayo matan. Iso asaan ko nga inagaw kan ni Arnel. Wen! Ngamsik hapay tinang bagbaga kanyak alipate kon. Nga mapay anak ayan ayat ka kunkwana. Gapo tay ayatak matan ni Arnel. Kasla saan tanga gayam lay ka? Liniklikan nak, gapulaang ka ni Arnel. Kaya tasawan day ta, napatpatagan ni Arnel kan kangam iti siyak. Pasensya kan, Dali. Jak namin kaya't asideran nak. Ala, tangay kas tamat tinaramid mo. Lipatan ka mo't nagayam ko. Pakawanin na ko ma, Dali. Adyos lay ka. Sapay la ko ma, tagbalin ka na ragsakit sidong ni Arnel. Sapay la ko ma, tasaan mo mat amapadasan dagiti na padasak iti sidong na. Aging ga ita, awanan ti damag ko kada Arnel ken ti gayem ko, Mr. Lonely. Ininot met a makaliplipat akon. Ket ita, agar-aram ni Ryan kanyak, ngem saan ko pa asinungbatan. To'y pagayam mo, Dali. Agyaman nakpagayam Dali, iti da ito apakasarita sayatem ti agpili iti lalaki, apastrkem iti pusom, iti kasta, saan kan tumanen amasaktan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Dali. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti direksyon Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.